Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment, à ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang à ce noble courroux. Ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens mon fils, viens mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un soufflet. L'insolent en eût perdu la vie, mais mon âge a trompé ma généreuse envie. Et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien pour venger et punir. Va contre un arrogant. Éprouver ton courage, ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout couvert de sang et de poussière, porter partout l'effroi dans une armée entière. J'ai vu, par sa valeur, 100 escadrons rompus, et pourtant dire encore quelque chose de plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est de grâce achevé, le père de Chimène. Ne réplique point, je connais ton amour, mais qui peut vivre infâme est indigne du jour. Plus l'offenseur est cher, et plus grande est l'offense. Enfin tu sais l'affront, et tu tiens la vengeance. Je ne te dis plus rien, venge-moi, venge-toi, montre-toi, digne fils d'un père tel que moi. Accablé des malheurs où le destin me range, je vais les déplorer. Va, cours, vole et nous venge. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue, aussi bien que mortelle, misérable vengeur, d'une juste querelle et malheureux objet, d'une injuste rigueur je demeure immobile, et mon âme abattue cède aux coups qui me tuent. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine en cet affront, mon père est l'offensé et l'offenseur, le père de Chimène. Que je sens de rudes combats contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit au triste choix ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine, faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts, et ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour, cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine, m'es-tu donné pour venger mon honneur, m'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir. Tout redouble ma peine. Allons mon bras, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison? Rechercher un trépas, si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu, je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence, courons à la vengeance, et tout honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé, si l'offenseur est père de Chimène.